Yuh go church. And yuh can swear seh Nishai went down deh wid yuh last night. Of course. And di Bible. Oh my God. And di Bible. Hold on. And di Bible. Yuh can swear pon di Bible. No, that's because I'm not serious, Nishai. Wagwan guys, welcome back to another video. Wah wi a do today, babe? Tell dem. So today, guys, I am going to call my friend and his friend to see if they would lie for him, lie for me, or pick up fi mi, pick up fi him, or so it's a loyalty test. Wi waan just see who a go pick up fi who. Alright. So before we jump into the video, guys, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Don't forget to share the videos and turn on your notification bell. It keeps you posted whenever I upload a new video. Alright. So I'm calling the first person, guys. Yo. Yo, yuh hear mi? Yeah, mi deh, dawg. Shark deh so ask mi some question, my youth. So, why yuh phone nuh good, dawg? Yuh phone just don't good. Anyway, Shy ask some question, my youth. Talk to her. Yeah. Carl. Yeah. Yeah. So, Nino nuh come home last night, right? Uh-huh. And him seh him did deh up a yuh yard. So mi a call yuh fi find out if a true. Because mi feel like him a tek mi fi idiot, yuh know. When him deh up a yuh yard? Huh? Mm-hmm. Oh, so why him do dat so him cyaan find him yard and him haffi end up a fi yuh yard? Yo, mek she know seh wi just do a build, yuh see mi? Hear mi a seh? Yeah, nigga, mek she know seh wi just a build, bro. Yuh see mi? Mi cyaan believe. Mi still feel like a lie, but since yuh tell mi seh a true, since yuh tell mi seh a true, mi a go leave it at dat. Yuh a hear mi? A true. Alright. Thanks, yeah. See yuh bredda, nuh watch nothing, see? Yo. Man, just wake up, man. People, him seh a true. Him seh a true. Lord Jesus. Next time, ask him wah yuh did a do. Wah yuh did a do. Who mi call next? Who yuh waan call next? Alright, call Baba Miro and tell him seh, yo, wah mi seh now? Tell him seh, yo. Talk up, man. So this a sketchy audio. No, man, it's loud enough, man. Tell him. Yuh can tell him seh yuh see some message inna mi phone from one girl a town when mi come up a day. Mm-hmm, a talk bout, yes. A talk bout what? So mi a go tell him seh, mi see one message inna yuh phone when yuh come up a town from one day. Mm-hmm. A talk bout how yuh fi come meet him out a, yuh fi come meet her inna Halfway Tree and mek yuh and her go home. Mm-hmm. Go do such and such and such. Mm-hmm. But him hardly can hear mi. Anyway, ready? Hello? Hello. Morning. A Nishai. Yeah. Yeah. Yuh know? Yuh know who? Yeah, mi know who. A who? Mi nah, wah yuh waan mi know? Anyways, so last night, mi a run through Nino phone. So, Mi a call yuh pertaining to Nino. Last night mi a run through Nino phone, right? And mi see some message from one day when him come up fi one girl a seh him fi come meet him pan campus, mek dem do wara wara wara. Like, yuh know, dem waan get into, dem waan get intimate. Wait, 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 wait now. Wait now, hold on now. So him seh, him seh, a yuh, yuh. Hello, mek di man talk. Alright, tell mi wah a gwaan. Baba mi. Talk, talk, man. Stick it, talk. Yo, mek she know seh, yo, a just mi and yuh out deh whole day, dawg. Him seh a yuh did a use him phone. Yo, yo. So mi just did a call fi find out. Yeah. That's why mi a seh mi nuh know weh, mi a seh that. Mi know seh a mi. So mi a seh, how yuh a mistake him fi mi now? And mi and Nino deh. So, mi nuh know, mi just feel like Talk nuh, mi, shy. Yeah, that mi, Yeah, talk like yuh feel to talk to mi so. Mi upset. Eh? 'Cause mi upset. Yo, bro. This text dem weh yuh see, dawg. No, man, yo, I just a misunderstanding, man. Yo, yo. Yuh hear mi? Yo, yo, yo. Bro, di message dem weh yuh see, dawg. No, di message dem weh deh, no, yuh when yuh use mi phone and text one catch it pon di campus, dawg. Man, yo, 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 bro, talk louder. Okay. Nigga, mi seh, di message dem, bro, di message dem. No, yuh when yuh use mi phone and text one catch it pon di campus. Brother, mi a just tell yuh that already, yes. Okay. So mi nuh know why she a gwaan, a gwaan, gwaan like. Phone, yuh a help mi paint, zeen. Shanique did deh round di other side a help yuh paint, and mi seh, ah, mi soon forward, zeen. So mi friend, yeah, mi think yuh tell her dem thing, yuh know, brother. So before she go find out something now, and fi seh something happen. Yeah, mi know that. Mi know, my youth, but yo, yo, a yuh just need fi delete. Why yuh worry yuhself bout, Shy? Romero, yuh lie. Lord Jesus, mi can lie so. Nigga, we just prank yuh, dawg. Romero. Yuh know seh if something fi happen fi true, mi wouldn't believe yuh. 'Cause mi just prank yuh. Mi a do one video. 'Cause mi a do one video. So, di video is all about calling mi boyfriend friend here if yuh woulda pick up fi him. Mi know that. Why yuh feel seh mi start lie? People, Shania call mi back. So mi go answer it right now. Yeah. Yo. Yuh hear mi? No, give mi phone, mi talk. Oh, yeah, well. Shania? Hello? Yeah, Nino. Yuh hear mi? Mi Shy. No, Nino, yuh hear mi? Alright, yeah. Okay. So, Nisha seh she went down deh wid yuh last night, yuh know. Down a, huh? Yeah, Nisha seh she went down yuh yard last night wid yuh mother and people dem also. Yuh see mi? Yeah. So, when Oh, so yeah, so she come look fi mi. What? Yeah, she come look fi mi. She come look fi yuh? Yeah. After work, she come look fi yuh? So, what, yuh have Wi-Fi at home, right? Wi-Fi at home? Mm-hmm. Yeah, but it kinda down. Oh, okay. Oh, so that's why mi nuh get her when mi try call her. Hello? And that's why mi nuh get her when mi try call her, right? Yeah. Okay, but di Wi-Fi come up back now. Mi tell him, mi tell him, mi tell him seh a round deh mi did deh. Mi nuh understand why him a gwaan so. So, Nisha went down di whole night last night. Yeah, yuh remember gwaan, him feel seh mi deh out. Hold on, hold on, hold on, hold on. As mi a seh, she down deh whole night last night, eh? And mi call her. Mi see yuh online, and mi call her, and she cyaan answer fi her phone. What happen to that? She nuh answer fi her phone, but yeah, but you were online, yeah. Me? No, no, me. She Stop, stop do that. Stop do that. What? Mi nuh hear. I want to keep you so. What? So how yuh fi see him online and Because she save your number inna my phone, and mi deh pon WhatsApp one night a try get to her. And mi see yuh online, so mi seh she can't deh, she online. And yuh online, and she nuh online. Unless probably her phone battery dead, she nuh have a charger or nothing. But normally. Talk up inna di phone deh, young man. Mi nah hear so well. Alright. Yeah, alright, alright, young lady. So, as mi a seh, mi see yuh online, but fi your phone turn off. Oh, yuh fi see mi online, mi know. What yuh mean, how mi fi see yuh online? Mi look pon WhatsApp, mi see di status. Yuh never view mi status yet. Mi can't see your status, but there, mi see yuh online. Mi nuh know if yuh having my number. Alright, well, ask mi Shai that, 'cause I know, 'cause she save your number inna mi phone. She did, 'cause she call yuh countless times. How mi number go? I swear. When is she there? Mm-hmm. See mi yah. She's right here. Come here, how I keep? Mi nuh know how I keep. Mi a tell him seh mi deh round a yuh yard last night and him nuh believe mi. So wah him nuh believe yuh for? Mi nuh know, him must a think mi a do something. So why that inna him deepest thought? Ask him, mi nuh know. Him must a do something. I want him. Yo. Drama that. Mi nuh know wah gwaan. Yo. Shania, I say terrible. No man, yuh terrible nuh backside. Jesus. Yuh want act likkle too? Twinnie, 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 Twinnie. Before yuh go to Likkle, hold on. We a go call Likkle too, so nuh tell him seh we call yuh. Please. Oh, God. I want prank. I say terrible. I'm gonna hold you. Got it. Girl, mi just wait. Yo, I say terrible. Oh my God. Yo, yuh know what that mean now? Yo, we are loyal friend. We love you. Hey, yuh know what that mean now? Unu can't justify nothing again, yuh know? Eh? Unu can't, unu have no more credibility, yuh know? No. Yeah? All that credibility gone. Everything gone. Yuh can't believe how straight she was. So, yeah. So, guys, it's been a while since. Wah gwaan, Monique? Mi good. Mi deh yah tell Nino seh mi come do yuh hair yesterday. And mi sleep down deh. Don't mi come do yuh hair yesterday? Yes. Him have the, and mi sleep down deh. Him feel seh mi go a somebody yard go sleep. Yeah, yeah. Why him a feel that for? Him nuh feel insecure. Eh? Oi? So, ask him if he insecure. Tell him not to behave himself. No, mi head a come do. What problem? Yuh insecure. So, Monique, hold on there. So, yuh tell mi seh Nisha actually come down there. Him seh, him a seh, how a last night mi come down, yuh come deh inna night. I think yuh take 1 hour fi do. No, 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 no. So, yuh tell mi seh Nisha come down there inna di night, come do hair, right? Huh? Monique. Mi soon call yuh back, yuh hear? Alright. Okay. So people, Shania call mi. Yeah. Speaker. Wah gwaan? Yeah, don't seh mi did deh round yuh yard yesterday. Nino seh mi did deh somewhere else. Don't seh mi did round yuh yard yesterday. Of course yuh did deh round mi yard. What else yuh did deh? So, mi a tell him, like, mi yesterday mi come look fi unu, and him seh how mi gone a man yard. Hold on, hold on. First thing, hold on, Shania. Nobody look no man inna corona time. Funny, funny, very funny. I come look fi yuh yesterday, right? Hello? Uh-huh. Yuh nuh hear mi. Hello. So, why yuh all asking these questions to the man? Because him feel seh mi a do something. Sure. Yeah. What yuh do? Mi nuh know. Dat mi deh yah a tell him seh mi nah do nothing. So why she a hear yuh and she nah hear mi? 'Cause mi a talk loud, yuh nah talk loud. Yuh see mi, mi nuh know if a mi phone a problem. A yuh phone a, no, a Nisha phone a problem, man. Nisha phone nuh good. Anyway, so yuh a tell mi seh she went down deh. My God. Yuh a tell mi seh she went down deh last night, right? Mm-hmm. Okay. Wah unu went deh do? What? Wah unu went deh do? What else we always do? We always hang out. Mm-hmm. Alright, so wah did happen to fi her, wah did happen to fi her phone mek mi couldn't get it? She did have her phone with her in her hand? What happened to my phone? No, fi her phone. Fi her phone. No, man, wah did happen to Nisha phone? Wah did happen to Nisha phone mek mi couldn't get her? Well, mi nuh know, yuh know, but mi know, mi know. But yuh know seh she went down deh. Wah she wear? Which clothes she did have on? Wah she did have on? Wah she did have on? Wah she did a wear? Yes. Yeah. Wah she did a wear? A di black jeans pants and one red long sleeve blouse? Weh she come back inna? But she down deh whole night wid yuh, so obviously dat's di clothes weh she did inna. So mi nuh know what. Oh, okay. As long as mi go out, we have a good time. Mm-hmm. But she went down deh wid yuh. Twinnie. Yo. Twinnie. Unu wicked nuh backside. Hey, mi love unu yuh fret. Mi love unu yuh fret. Nah, nah, nah. Look unu wicked so. So. A prank mi a prank unu. Bumboclaat. Yes. Fucking fool inna morning, yeah. Mi lucky seh mi inna mi right mind from out a mi sleep. Yo. What bigger than? Mi nuh waan talk to yuh, but ask yuhself. Sash. Yuh deh inna yuh room? My bathroom. Alright, so Nino nuh believe mi pon sitten, right? Mi seh Nino nuh believe mi, and mi a tell him seh last night mi and unu go drink, right? And then after mi and unu go drink, mi stay over hotel. Well, I know. And mi sleep over hotel wid yuh last night. What is that? So, him deh yah so. Tell him seh mi sleep over hotel last night. Tell him. Yeah, mi a seh, mi a tell him seh a over hotel mi stay wid unu last night. And him nuh believe mi. Mi nuh know, him probably feel like mi a do something weh mi nuh supposed to do. No, no, no. Yeah. Mi a tell him seh after we go drink last night, mi never waan tek taxi come home and mi nuh know weh mi a go, so mi stay over hotel wid unu. Yeah, yeah, but mi a seh why him don't believe yuh? Like, yuh give him a reason not to believe yuh? Mi nuh know. Mi nuh normally tell him lie. Mi know seh yuh sleep over yuh do it, but if yuh do something like hard, like do something like him nah go believe yuh now. Probably. Him a hear mi? Yeah, him a hear yuh. So mi know, if she do something before, mi cannot believe her. Yeah, whole heap a things. Whole heap a things. I'm saying, whole heap a things. Whole heap a things. Well, mi nah get into that, 'cause mi really waan know Michelle business. Yeah, but in regards to that, the question mi ask. Okay, so she sleep. So hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. So yuh tell mi seh she sleep deh wid yuh last night, right? Okay, that's all. And okay, and no wife and no. So hold on, hold on, hold on, what, hold on, hold on. So no Wi-Fi nuh deh a work? Right. which I don't like him a come get mi things, so she did text yuh. Oh, okay. No, she didn't. She never text mi. She never text mi. And mi a try call her and mi nuh get her. Yuh see mi? So. And dat mi a seh mi shoulda do dat, but it never come to mi. What yuh mean it never come to yuh? Mi nuh think yuh have a problem with it. What yuh mean mi wouldn't have a problem with it? Yuh ever sleep out? Yeah. Alright, so Sash. Yeah, so hold on, Sash. Sash. So she never did it? No, she wasn't there. And yuh swear upon the Bible that she was there. Eh? Eh? Mi nuh hear weh yuh seh. Eh? Mi nuh really waan call nobody, fam. Mi just waan yuh seh yes, mi did deh, and yes, mi did deh. Mi nuh know. But Sash, but Sash, yo, Sash, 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 Sash. Sash, hold on. Sash. Guess what? A one prank. Mi a did fi one video pon YouTube, but girl, yo, mi rate yuh, mi rate yuh, Sash. Yuh done know seh mi rate yuh. Alright, people, so hear what? I am going to finish the video right here 'cause I can't get anybody else to do what? Fi do the rest of the video. So anywho, guys, thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my video. And drop a comment. And drop a comment in the comment section. Alright, guys. Mwah.